święty, święty jest Pan Bóg Wszechmogący. On był i jest i przyjdzie znów. Z całym stworzeniem, Panie, śpiewamy Tobie. Królowi
poszedł na śmierć. Ten, co odda życie swoje, godzien przyjąć cześć, godzien chwały jest baranek. Święty, święty jest Pan. Temu, który jest na tronie, nie brzmi nowa pieśń. Święty, święty, święty jest Pan Bóg Wszechmogący. On był i jest i przyjdzie znów. Jesus, we enthrone you, we proclaim you are King. Standing here in the midst of us, we raise you up on high. Jezu, jesteś Królem. And as we worship you on your throne, jesteś Królem. We proclaim you are King. Standing here in the midst of us, we raise you up on your throne. Jezu, jesteś Królem, oddajemy Ci. Wielbiąc Ciebie, wznosimy Twój tron.
Przywróć Jezus i Król nam. Yes, Lord Jesus, we want to thank you for your presence. Tak, Panie Jezu, chcemy Ci podziękować za Twoją obecność. Chcemy Ci oddać chwałę. And be glorified i bądź in every wywyższony person here present, w każdej osobie tutaj every obecnej. Person that każdej osobie, in this country, która jest w tym kraju, be glorified bądź wywyższony all the president and the prime ministers razem z prezydentem, z premierem, którzy rządzą tym krajem, bądź wywyższony w młodych ludziach, którzy przygotowują się na spotkanie z papieżem, bądź wywyższony w całym narodzie i niech wszystkie narody, Panie, oddają Ci chwałę i wywyższają Cię i, Panie, będziesz uwielbiany przez wszystkie narody i nic nas nie pognębi, wszyscy będziemy chronieni i będziemy oglądać Twoją chwałę, Panie. Wszystkie narody, Panie, będą ogłaszać, że Ty jesteś Panem. Dziękujemy Ci, wielbimy i wysławiamy, kiedy przychodzisz do każdego człowieka tu obecnego i wierzymy, że Twoje zbawienie nadeszło w nas i nadeszło do naszych domów. A dzisiaj jest dzień, na który czekaliśmy, który nam dałeś. Oddajemy Ci, Panie, chwałę na nowy sposób, w taki sposób, jak nigdy wcześniej tego nie robiliśmy. I mamy nowe doświadczenie Twojej obecności i otrzymamy moc, byśmy poszli wszędzie, moc Twojego Ducha i będziemy ogłaszać, że Ty jesteś Panem Panów i że tylko Tobie należy się chwała. Tylko Ty, Panie, jesteś tym, którym miłujesz najbardziej. Tylko Ty dajesz najwspanialszą miłość. Oddajemy Ci, Panie, chwałę i dziękujemy Ci i wysławiamy Cię. Jesteś naszą radością i pokojem. The Lord is telling us, you have Pan come mówi with a mi, new day of peace. Nadszedł rejoice. Nowy dzień pokoju, radujcie się. I open your hearts, otwieram says wasze Lord, serca, mówi to Pan, me and to żebyście czy mnie wielbili i wysławiali. You have come to receive a new grace, byście otrzymali nowe uwielbienie, dzięki któremu będziecie wzrastać coraz wyżej i będziecie wzrastać z chwały w chwałę dzięki mojej łasce. You are loved more than you think. Jesteście umiłowani bardziej niż you wam się wydaje. Jesteście dla mnie wyjątkowi. Kocham was. And I want you to i know chcę, that I love żebyście you. O tym wiedzieli, że was kocham. Do not be afraid. Nie bójcie się. I have overcome the world ja przezwyciężyłem you. Świat, który was otacza. Receive my smile at you. Przyjmijcie mój uśmiech dla siebie. Receive that joy przyjmijcie into tą your radość heart. Do swoich serc. Receive my smile at you. I'm przyjmijcie looking at you mój with that uśmiech saving dla was. Smile. Ja patrzę na was tym zbawczym uśmiechem. Shine with my face. Lśnijcie moją twarzą. Thank you.
You are my favorite child. Jesteście moimi wybranymi dziećmi. You look at yourself as ugly. I've never looked at you as ugly. Patrzysz na siebie i myślisz, że jesteś brzydki, a ja nigdy nie widziałem cię jako brzydkiego. My precious blood has cleaned you from iniquities. Moja drogocenna krew obmyła cię ze wszystkich nieprawości. You now shine with a teraz lśnisz moją my radością faith. Przez wiarę. I break through the sicknesses that break przełamuję your się przez chorobę, and I remove które them. Niszczą twoją lśniącą twarz i usuwam te choroby. I break into the walls przełamuję of your uneasiness. Przez mury twojej niepewności, twojego wstydu, of your fear, twojego lęku, of your misery, twojego nieszczęścia. I am the Lord. Ja jestem Panem. No other. Nie ma innego. Do not be afraid. Today, nie bój się, bo dzisiaj I enter your family wchodzę do twojej rodziny with the power of salvation. Z mocą zbawienia. You will sing a new song in your heart. Zaśpiewasz w sercu nową pieśń. The bones that have been broken will begin to rejoice. Kości, które były złamane, zaczną się radować. And come to restoration. I będzie odbudowanie. Shout for joy because krzyk it is an experience of heaven bo into jest your to life. Doświadczenie nieba w twoim życiu. Let all the peoples rejoice. I let all the nations narody, rejoice. Niech wszystkie ludy radują się. I am visiting nations. Ja nawiedzam narody. They will glorify me. Będą oddawać mi chwałę. Those who have been sowing in tears, they will ci, harvest joy. Siali we łzach, będą zbierać plon w radości. They went in tears, now they have come with laughter. Wyszli we łzach, a wrócili ze śmiechem. Let's sing, we exalt you. Zaśpiewajmy, wywyższamy cię. Thank you.
Moment of quietness as the Lord also speaks to us. Teraz trwajmy w chwili ciszy, a Pan będzie do nas mówił. And what comes to you, whatever comes to you, if it's a thought or a cokolwiek przyjdzie do ciebie, czy to myśl, a kind of a picture, albo obraz, it's a communication by the Lord. To jak mówi do ciebie Pan. Even the bad thoughts are a revelation that God nawet wants something to change. Są objawieniem, że Bóg chce coś zmienić w twoim życiu, w twojej rodzinie. And he reveals it i objawia to, show that it will be away. Żeby pokazać ci, że to odejdzie. And the good things that come, you glorify the Lord. Dobre rzeczy, które przyjdą za nie, wychwalaj Pana. We ask the Holy Spirit to poprośmy guide Ducha us, Świętego, żeby nas prowadził, to lead us into this conversation żeby with the był Lord. Naszym przewodnikiem w tej konwersacji, która teraz się odbędzie. Anything you don't like in your life, in your family, jeśli coś ci się nie podoba w twoim życiu i w twojej rodzinie, you get in spiritual warfare, to wejdź w walkę duchową, you mention it, wymień to, and you say in the name of Jesus, i powiedz w imię Jezusa, I command you to come out of me ci, and our family. Wyszedł ze mnie i z mojej rodziny. All bad things, wszystkie złe rzeczy, pijaństwo, niemoralność poverty, seksualna, ubóstwo, wszystkie grzechy, a również w całym twoim mieście, neighbors, not the people, twoi sąsiedzi, the things that you see
Nie chodzi o ludzi, ale o rzeczy, które widzisz wokół swojego miejsca. Supposing it is drunkenness, na przykład, że jest to pijaństwo, to powiedz duchu pijaństwa, nakazuję ci, żebyś opuścił moją rodzinę, żebyś opuścił mój lud. And you are destroyed by jesteś zniszczony from us. And you say przez in Jesus' name. Jezusa Chrystusa. And then after that you praise the Lord. I thank you, Jesus. I praise. A potem wielbij Pana i powiedz dziękuję ci, Panie, i oddaję ci cześć. All the sicknesses that have invaded us. Choroby, które stały się inwazją na nas, w jakikolwiek sposób by nie przyszły, gromimy was w imię Jezusa. Nakazujemy wam, byście odeszły, zostawiły nasze miasto, opuściły nasz kraj. You go on breaking i cały czas every power łamcie każdą moc, words, która jest zła w waszym życiu. Łamcie to na swój własny sposób. In Jesus' name, go. I cały czas mówcie w imię Jezusa, odejdź. Let's continue to hear that we should be hearing the name of Jesus coming out strongly. Powinienem słyszeć cały czas, jak głośno wypowiadacie w imię Jezusa. Cancer, break the power. In Jesus' name. Don't translate. Let them go on by themselves. Go on. Jesus name. Powtarzajcie cały czas w imię Jezusa i wymieniajcie te rzeczy, które mają odejść. What you don't like in your life, to, co wam się nie podoba w waszym życiu, sanctity, co nie pozwala wam zrastać w świętości i doświadczać miłość we'll w imię Jezusa. Division in families, in Jesus' name, we'll break your power. Sicknesses of various types will break your power in Jesus' name. Hidden anger will bring you to Jesus and will command you to leave us. Go in Jesus' name. Thank you. Praise you. Glorify you. Worship you. Accidents around our towns and in our towns will break your power in Jesus' name. Lack of a job, confusion, we break your power in Jesus' name. We will command you to leave us, to leave our families and our towns. Drunkenness and drugs will break your power in Jesus' name. Incurable sicknesses that have invaded us and are not cured, we break your power in Jesus' name. We believe in your power, in that the power that you've been having on us is broken. Thank you, Lord. We praise you. We glorify you. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. All the incurable sicknesses, we break your power in us. You have no room in our kidneys. You have no room in our stomachs, in our intestines. You have no room in our chests. You have no room in our hearts. In Jesus' name, we break your power and we command you to leave us. All satanic powers confusing our mind, confusing our heads, depressions, we break your power. Come out of our heads, come out of our mind, in Jesus' name. Tumors in our heads, we break your powers in the name of Jesus. We command you to go. Brokenness in our hearts, brokenness in the families, disappointments and tobacco will break your power. Come out of us in Jesus' name. The sickness of high blood pressure will come out of our hearts. Sicknesses in the kidneys will break your power. You move out in Jesus' name. Doubts that have come into our heart will reject you. We take up faith in Jesus' name. All the invasions into our families of all sorts, we will believe you will not stay in us. Jesus is the Lord. All fears that we have been having in our families and all the doubts
Jesus is Lord. The breakage that had come, all the signs that wanted to break our families, we believe in Jesus. Jesus is Lord. The sicknesses that have dwelled in our families and have been inherited, Jesus is Lord. Jealousies, we refuse you in our families in Jesus' name. Lack of respect for one another and for others and for ourselves, we refuse that attitude. We take up a new life of respecting others and ourselves. Jesus is Lord. Take a song of worship and praise. Zaśpiewajmy pieśń uwielbienia. Thank you.
Jesus is asking us. Teraz będziemy rozmawiać z Jezusem. What do you want me to do for you? On pyta nas, co chcesz, żebym dla ciebie uczynił. And bring all our relatives to him. Przynieś mu wszystkich swoich krewnych, wymień ich imiona. Not necessarily those who are sick. Niekoniecznie tylko tych, którzy są chorzy. Wymień imiona wszystkich swoich bliskich przed Jezusem. And you thank the Lord for every person. Dziękuj Panu even the one who is za sick. Każdą osobę, nawet za tą chorą. Za każdą osobę powiedz, za każde imię, które wymienisz przed Jezusem, powiedz: dziękuję Ci i wielbię Cię. And when you tell him what you want about a kiedy that person, mu powiesz, co chcesz dla tej you osoby, thank him, I thank you and I praise. Dziękuj mu i mów: dziękuję Ci i wielbię Cię. We adore you. We
Christ. That was a slow speed that you may learn it. Now to we can use the speed. To było wolne tempo, teraz trochę szybciej. Praise and worship if you have learned it. Zespół uwielbienia się już nauczył. Zacznijcie. Osobiste uwielbienie Pana. You speak to him the every word. Wypowiadaj mu każde słowo, które jest w Tobie. Mów mu, mój nauczycielu, moje schronienie, mój umiłowany. Nadawaj mu różne tytuły. My refuge, my strength, my rock, my lover, Savior, my doctor, my king. You are my rock. You alone are to be glorified. You are to be praised. You are my refuge. You are the one who protects me. You are my friend. You are my shield. You are my helmet. You protect me. You are my guide. You are my way. You are gates. You are my heaven. You are my lover. You are my peace. You are gentle. You hear me. Protect me. You are my Lord. You are my rock. You are my strength. You are my light. You are my guide. You are my healer. You are my salvation. You are my Savior. You are my King. You are righteousness in me. You are the Savior. You are my joy. In you I take refuge.
for me to live is you. There's nobody like you. You are my friend. You are my glory. You are the one who gives me everything. In you I find refuge and peace and strength. You are my power. In you I live, move, and have my being. Says, surrender to me. There are some things Pan mówi, you have not poddaj surrendered mi się. To me. Są jeszcze rzeczy, których mi nie poddałeś. Let's check on whether there is something God wants us to surrender. Czy coś w tobie jeszcze musi zostać poddane Panu? Everything we want to lean on the Lord. We wszystkim chcemy oprzeć się na Panu. Surrender your husband to the Lord, oddaj your wife, Panu swojego your children. Męża, swoją żonę, swoje Let dzieci. Him be the one to take care of everything. Niech on zajmie się wszystkim. Surrender all the battles you have oddaj in your life. Wszystkie walki, jakie toczysz w swoim życiu, przylgnij Let do him niego. Be fighter. Niech on walczy za ciebie. The Lord says, I have plan Pan mówi, on what you have planned. Mam Give me your plan plans. Na to, co sobie zaplanowałeś. Oddaj mi swoje plany. So tell him all your programs, A więc the work powiedz you are doing. Mu wszystkie swoje programy, wszystkie prace, jakie przeprowadzasz. If you find that some are not good, you will A jeśli coś them. On mm. znajdzie, jest nie w porządku, oczyści to. Lord, make your plan on the following Panie, things I'm telling you. Panie, zrób swój plan nad tymi rzeczami. Przemień je, przemień mnie, daj mi inny plan. To miracle, and then the Lord blesses us.
ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie mieście dni. Niech podaje wiek wiekowi tym tryumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Wszechmogący Boże, utajony pod osłoną chleba, błogosław nas, abyśmy w codzienności mogli wypełniać Twoją świętą wolę, krocząc tylko Twoimi drogami, który żyjesz i królujesz na wieki wieku. Amen. Let us clap for the Lord for what he has done to us. Zaklaskajmy dla Pana za to, co dla nas zrobił. And now we can wave our handkerchiefs as we sing the song of praising him, glorifying him, and the handkerchiefs are a sign that we are surrendering our kingdoms to him. He is the King of kings. Wierzę w to.
trzymasz mnie mocno, unosisz mnie. Zakończę aż na szczyt na gór, królestwo ujrzę Twe.